Mapilaan ti kaso a panagsalungasing ti RA 10591 wenno Comprehensive Law on Firearms and Ammunition iti maysa a lalaki kalpasan na natiliwan ti paltog. Tinatiliw ket agtawen ti 30 ket inem residente ti Barangay 48B Kabungaan South, Luwag City. Basar ti investigasyon ket naarestar ti lalaki kalpasan a nagawit iti armas iti ruwar ti pagtaenganda nga awan iti umno a permit na. Napasamak daytoy iti Barangay 17 Santa Asuncion a partikular ti Santa Monica Homes. Iti inisyal nga investigasyon maysa a residente ti agtaktak deri ijay sangwanan ti balay na kadwa ti partner na idi napalabas ti sospek a nagmaneho ti puraw a sedan ken pinaberber na ti lugan na. Daytoy ket nagturong iti nabara a panagsinong bat. Ngem lalo pa'y abimara ti tensyon, idi nagsubli ti lalaki iti lugan na, innala na ti armas na ket kinargaan na iti bala, iso a nagpataod iti buteng kadagiti residente a dagos a simrek ti uneg ti balbalayda. Dagos a nagresponde, dagiti pulis ken inimbitar da iti agsinumbangir a partido iti nasao nga istasyon. Ijay ang nakumpiskar manipod iti sospek iti maysa a 9mm pistol nga adda magazine na ken naglaon iti 3 a bala. Nupay nakapagpresentar ti lisensya iti panagtagikwa iti armas ngem daksang gasat ta iti lalaki ket awan ti permit to carry firearm outside residence wenno PTCFOR a kasapulan tapno legal a mairuwar ti armas. Gapoy ti daytoy dagos a naarestar ti sospek ken sumangsango iti kaso. Itultuloy ti pulisya ti investigasyon bayat apal palagipanda iti publiko ti kinaimportante ti responsable a panangawit ken panagusar ti armas tapno maliklikan dagiti kasta nga insidente. Daytoy adamag ket isagsagot kada kayo ni Mrs. Aida Ganutis Alexander ti Hawaii ken Jasmine Salohalo iti Barangay 20 San Pablo, San Nicolas.